Okay, ស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តអ្នកសិក្សានៅមេរៀនភាសាអង់គ្លេសគ្រប់កម្រិតជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះវិញមកជួបសាជាថ្មីម្ដងទៀតជាមួយនឹងខ្ញុំបាទតាមរយៈការសិក្សានៅមេរៀនគឺរៀនអង់គ្លេសគ្រប់កម្រិតដោយរយៈកាលប្រហែល ជាបន្តទៅទៀតគឺ for successful action មានន័យថាប្រើក្នុងសកម្មភាពដែលបានសម្រេចហើយសម្រេចរួចរាល់ហើយណាហ្នឹងគឺប្រើជាមួយនឹង for success យ៉ាង successful actions ចឹងទី1គឺទី3នេះគឺរបៀបនៃការប្រើប្រាស់ when we talk about two or more past completed act events that follow each other, we use the past voice. The first may cause the second. មានន័យថានៅពេលដែលយើងនិយាយអំពីព្រឹត្តិការណ៍ដែលចប់សព្វគ្រប់ទីអតីតកាលពីរឬលើសពីពីរដែល follow each other ដែលវាជាប់ពាក់ព័ន្ធជាមួយគ្នា follow each other follow ប្រែថាតាមប៉ុន្តែឡើយហ្នឹងគឺយើងប្រែយកន័យមក that follow each other ដែលវាជាប់ពាក់ព័ន្ធគ្នាមានសកម្មភាពទី1សកម្មភាពទី2វាជាពាក់ព័ន្ធនឹងគ្នាណា we use the past voice យើងប្រើប្រាស់ past simple ហ្នឹងទាំងពីរ the first may cause the second សកម្មភាពទី1 ហ្នឹងវាបង្កឲ្យមានសកម្មភាពទី2 កើតឡើង examples ឧទាហរណ៍ he got out the car and opened fire opened គាត់ចុះលើឡានហើយបើកកៃកភ្លើង fire opened បើកកៃកភ្លើងបាញ់ អាហ្នឹងក៏ប្រាប់ពាក្យ open fire ឃើញសកម្មភាព ពីរហ្នឹងជាសកម្មភាពអតីតកាលចប់សព្វគ្រប់ដូចគ្នាហើយសកម្មភាពទី1 ហ្នឹងវាបណ្ដាលឲ្យសកម្មភាពទី2 ហ្នឹងកើតឡើងគឺគាត់ចុះលើឡានហើយគាត់ទាញកភ្លើងមកបើកកៃភ្លើងបាញ់អញ្ចឹងណា She closed the door and sat down quickly គាត់បិទទ្វារហើយអង្គុយចុះយ៉ាងប្រញាប់ប្រញាល់ឃើញសកម្មភាពរបស់វាចប់សព្វគ្រប់ហើយ sat down quickly when I called her a liar she smacked my face and began to cry angrily then ran away pitifully នៅពេលដែលខ្ញុំហៅនាងថាជាមនុស្សកុហកនាងនឹងទះកំភ្លៀងខ្ញុំ smack my face នឹងទះកំភ្លៀងខ្ញុំ ហើយចាប់ផ្ដើមយំយ៉ាងខឹងយ៉ាងក្តៅក្រហាយហើយបន្ទាប់មករត់កិច្ចទាំងគួរឲ្យអាណិត អញ្ចឹងសកម្មភាពរបស់វាគឺជាផាស់ស៊ីមផលហើយជាសកម្មភាពពីរហើយក៏បានចាប់សពគ្រប់ដែរគឺសកម្មភាពទី1 នេះវាបង្កឲ្យមានសកម្មភាពទី2 កើតឡើង Okay តទៅមុខទៀត Okay Okay មួយទៀត after which ការប្រើប្រាស់ past simple ចំណុចទី 4 នេះគឺយើងប្រើប្រាស់បន្ទាប់ពី wish wish ហ្នឹងគឺគេប្រែបានច្រើនយ៉ាងទីយើងអាចប្រែថា ជូនពរដូច I wish you better soon ណាខ្ញុំជូនពរអ្នកឆាប់ជា មួយទៀតប្រែថាចង់ មួយទៀតប្រែថាសោកស្ដាយ អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យយើងដឹងថា តើនៅពេលណាយើងប្រែថាសោកស្ដាយ តើនៅពេលណាយើងប្រែថាចង់ យើងសិក្សាទាំងអស់គ្នាដូចទៅ form របស់វាគឺ subject plus wish plus that plus subject plus verb 2 plus object បងប្អូនគ្រាន់តែឃើញទម្រង់ហ្នឹងគឺ wish ហ្នឹងគេប្រែថាសោកស្ដាយ មានន័យ to imply unreality in the past imply ហ្នឹងស្មើពាក្យ meaning មានន័យថាវាបង្កប់ន័យគឺមានបង្កប់ន័យថា unreality គឺវាមិនពិតប្រាកដក្នុងអតីតកាល អញ្ចឹងបងប្អូនគាត់ចាំទៅនៅពេលដែល subject នៅពេលដែល subject plus wish plus that ជួនកាលដាក់ that ជួនកាលមិនដាក់គឺវាអត់សំខាន់ទេ ហើយបងប្អូនគាត់ចាំថាឲ្យតែ wish ហើយ plus verb 2 plus object ហ្នឹងដឹងតើវាប្រែថា sorry ឧទាហរណ៍ I wish that I knew her phone number ប្រែថាខ្ញុំសោកស្ដាយណាស់ដែលមិនបានស្គាល់លេខទូរស័ព្ទរបស់នាង មកពាក្យ I'm sorry that I don't know her phone number ឃើញទេបងប្អូនគឺដោយសារតែ វិស័យ plus subject plus nous មកពាក្យ sorry ទាត់ណា I'm sorry that I don't know her phone number មកទៀត I wish I were as handsome as him
ខ្ញុំសោកស្ដាយណាស់ដែលមិនមែនជាប្រុសសង្ហាដូចជាគាត់ឃើញ I were as handsome as him I wish I could fly like a bird ខ្ញុំសោកស្ដាយណាស់ដែលអត់ចេះហើរដូចជាសត្វបក្សីនឹងប្រាប់ wish បងប្អូនគាត់ចាំថាបន្ទាប់ពី wish ផ្លាស់ past tense ហ្នឹងគឺដឹងតែវាជាប្រភេទនៃពាក្យដែលប្រែថា sorry ទៅមុខទៀតមួយទៀត note wish plus to infinitive បងប្អូនគាត់ចាំថាកាលណា wish plus to infinitive ប្រែថា want ឬក៏ desire ប្រែថាចង់ឧទាហរណ៍ I wish to speak អូតាមពិត speak ហ្នឹងអត់មាន s ណា say មកបានពិនិត្យមើលអូខេម្ដងទៀត I wish to speak to the manager ខ្ញុំចង់និយាយជាមួយនឹងអ្នកគ្រប់គ្រង to the manager I wish to speak to the manager ខ្ញុំចង់និយាយជាមួយអ្នកគ្រប់គ្រង He wishes to be the premier for life គាត់នឹងចង់ក្លាយទៅជានាយករដ្ឋមន្ត្រីអស់មួយជីវិត for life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  អស់មួយជីវិត for life ស្មើពាក្យ forever បងប្អូន for life អស់មួយជីវិត This course is designed for people wishing to update their computer skills មេរៀននេះគឺត្រូវបានគេ design ឲ្យអ្នកសិក្សាឬក៏ឲ្យសិស្សឲ្យមនុស្សម្នាដែលចង់update ដែលចង់ update ហ្នឹងអភិវឌ្ឍណាដែលចង់ update ជំនាញ computer របស់ពួកគេឃើញណា wish plus 2ហ្នឹងមានន័យថា want ឬក៏ desire តទៅទៀតមួយទៀត wish plus object plus noun ឬ pronoun plus 2 infinitive នេះក៏ប្រែថាចង់ដូចគ្នាដែរបងប្អូនគាត់ចាំថាឲ្យទៅ wish plus 2ជាទូទៅគឺប្រែថាចង់ឬក៏មានបំណងI wish you to stay by my side for good ខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកឯងនៅខាងខ្ញុំ stay by my side ចង់ឲ្យអ្នកឯងនៅខាងខ្ញុំជារៀងរហូត for good នឹងជារៀងរហូតស្មើពាក្យ forever for good for life មានន័យថាអស់មួយជីវិត for good នឹងជារៀងរហូត Do you wish me to explain this to you again តើអ្នកឯងចង់ឲ្យខ្ញុំនឹងឃើញមីនេះ object ណា object នឹងវាមាន noun ឬ pronoun នេះ pronoun me ហ្នឹងហើយ you ហ្នឹងក៏ជា pronoun ដែរតើណាអ្នក Do you wish me to explain this to you again តើអ្នកចង់ឲ្យខ្ញុំបញ្យលត្រង់ចំណុចនេះទៅដល់អ្នកឯងម្ដងទៀតឬហើយមួយទៀត sub wish plus object plus participle noun pronoun ឬក៏ verb 3មក here ត្រង់ចំណុចនេះ the past participle has a passive meaning កន្លែងនេះគឺចង់និយាយថា past participle នឹងគឺមានអត្ថន័យជា passive ឧទាហរណ៍ he wishes that document computerized បងប្អូនគាត់ចាំថាកាលណាគេនិយាយពួក passive នឹងគឺសំដៅទៅលើប្រធាននឹងត្រូវគេធ្វើនៅអំពើប្រធានជាអ្នករងនៅអំពើតែសម្រាប់ active គឺប្រធានអ្នកធ្វើនៅអំពើដល់ពេល passive គឺប្រធានជាអ្នករងនៅអំពើបានចំណុចនេះបងប្អូនដែលទៅតែសិក្សានៅថិនដំបូងមិនចាំបាយត្រូវការយល់ក៏បានដែរគ្រាន់តែបងប្អូនចាំពីរបៀបនៃការប្រើប្រាស់នៅពេលដែលបងប្អូនរៀនទៅដល់ពូ passive បងប្អូននឹងយល់ហើយថារបៀបនៃការប្រើប្រាស់ passive យ៉ាងម៉េចខ្លះអូខេ he wishes that documents computerized គាត់នឹងចង់ឲ្យឯកសារទាំងអស់ហ្នឹង that document ឯកសារទាំងអស់ហ្នឹងត្រូវបានគេដាក់បញ្ចូលទៅក្នុងកម្មវិធី computer computerized ហ្នឹង verb ឃើញណាត្រូវបានគេដាក់ចូលក្នុងត្រូវបានគេដាក់ចូលក្នុងកម្មវិធី computer ហ្នឹងអាកន្លែងនេះឯងគេឲ្យឈ្មោះថា passive meaning តោះណា passive meaning អូខេតទៅមុខទៀតអូខេ wish plus io ហ្នឹងគឺឲ្យឈ្មោះថា indirect object ហើយ do ហ្នឹង direct object មានន័យថាកម្មបត់មិនផ្ទាល់ហើយនឹងកម្មបត់ផ្ទាល់កម្មបត់ផ្ទាល់នឹងមិនផ្ទាល់យ៉ាងម៉េចឧទាហរណ៍ថាណែឧទាហរណ៍ក្នុងនេះ I wish you long lives អូខ្ញុំសូមជូនពរឲ្យអ្នកឯងនឹងមានអាយុយឺនយូរអញ្ចឹងអាយុនឹងបន្ទាប់ពីផ្លាស់ពីអាថា wish you ជូនពរអ្នកអាអ្នកនឹងឲ្យឈ្មោះថា direct object តើណាដល់ពេល long lives នឹង indirect object មានន័យថាកម្មបត់វាអត់ផ្ទាល់កម្មបត់ដល់ផ្ទាល់មានន័យថាកម្មបត់ដែលវាកើតឡើងបន្ទាប់
nó người ta cầm bật mình tuổi ưu to tha he give me a lesson quạt ao mây riêng màu nhóm ao ấy ao mây riêng mây riêng nó coi chung một tha direct object mình này ta cầm bật việc tuổi hay he gave me lesson nó còn ao mây riêng nhóm mà mi nó coi chung một tha indirect object toàn nó mong bốn mình này ta nhóm chun po ao này ấy mình này dụ dưng dụ. Okay. We did. We all wish you a good trip. Oh, khem chun po oi. We all yeung ting ok nei nang chun po oi nei ai nang mien ka tveu damnao prakop doy svatthaphiep. A good trip da leing komsan prakop doy svatthaphiep. Pu ting on nang ko oi chmua tha indirect direct object. You nang ko oi wish you mien nei chun po ne chun po nei ke tha direct object ha indirect object nang good trip. Phan na. Tapek lain nè kư đạo viết ai pla direct rư hay pla indirect object bàn trầm trời chẳng chiếm mong bọn. Ok. Chúng cài trong chùm lệnh này mình tích sân. Ok. Hay bàn. Ok nè bàn trầm trời chẳng chiếm mạng. Mình đây thì dù nếch cứ chia direct object mình này thật cầm bọt tùa chun po ná kê chun po này ảnh hay chun po dạng mấy long lại nâng ở chung ta indirect object hay we are dương tượng ọc thầy with you này with you nâng ở chung ta direct object a good trip nâng ở chung ta xâm nàng ở chung ta indirect object hay dương dị ta xâm nàng lõ nâ wish plus object plus noun rưu bà noun ra adjective nâng có bài ta chọn này bằng bốn bọn bọn con là chạm tới tha bao viz ọt plus to infinitive day rồi có viz ọt plus direct or indirect chích rồi có viz plus adjective day ảnh nâng bọn bọn bài ta sau xa đài bọn ta xâm rạp viz plus to infinitive plus object plus noun rồi plus direct object bài ta chẳng examples I wish you better soon nè ảnh nếch viz ảnh nè object viết cứ you này adjective nó cứ better này, better soon nó gọi soon nó cứ chia phần này adverb về phần tay better này adjective I wish you better soon khi nhóm chun po để anh chập chia chập chập she wishes say play her loud I wish she wishes him that him mà trời bằng bọn okay, she visits him loyal to her only. Quạt nâng chong aoi chong dây tha. Quạt nâng he visits him. Quạt chong aoi quạt nâng niêng chong aoi quạt nâng miên phía cái đầy phía chùm buộc niêng tay mẹ cột. Toán á, he visits him loyal to her only. Loyal nâng phía cái đầy phía. Okay, thêm một tiết. Ồ, ồ, hay. Chẳng được miền ấy bảo bạn thấy sự không nào bằng bầu nồng từng học này bàn vô nồng nồng chấm lại mê riêng nồng học này hay học cũng xâm rạp cả tạm nán hay cùng lại chú ý subscribe nơi YouTube channel bọc nhầm bát bóng nằm bầy tựu bàn mê riêng biệt bị chạy kết tế chỉ bị xác cứ mê riêng bị xong click chế bạch chạm bạn xong học cũng xong chấm lại